Arahaṃ sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhagā mahāsaṅghaṃ pabodhesi. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho cāti nānāhontampi vatthuto aññamaññaviyogā va ekībhūtampanatthato. Buddho dhammassa bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa. Iccekābandhamevidaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā. Visuddhi sabbaleshehi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upasaggā ca sabbaso mā kadāci sambhusiṃsu. Raṭṭhaṃ sayāmānamevidaṃ ārogyasukhañceva tato dīghāyutāpi ca sabbandhūnañca sampatto sukhaṃ sabbandhusotthi ca bhavantu. Sampavattantu sayāmānaṃ raṭṭhapālinaṃ te ca raṭṭhañca rakkhantu sayāmā raṭṭhikadevatā sayāmānaṃ raṭṭhapālīhi dhammāmisehi pūjitā siddhamatthu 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 idaṃ balaṃ. Etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso.